Usted ve, eso es caña. En mi país se comía ají. Yo no sé usted. Mire, solo los dominicanos. Yo no digo solamente los dominicanos, porque en muchos lugares hay caña. Pero mi hermano, mire, ¿usted se acuerda de comerse esa caña? ¿Usted qué sabe? Yo le digo a los dominicanos porque... Tremenda caña, mi hermano. Mire para ahí. Gózate.